Koj mus noj tau noj na. Ho ho no. Txhua. Xav hais tsis koj. Wb sib tham ntev thiab xav tias wb sib yuav no, koj xav cas? Yuav los yuav mas kuv muaj qhov tsis nug koj. Nug tsi? Nej puas muaj liaj muaj teb ntau, puas muaj qaib muaj nyuj muaj twm muaj me es me npua thiab es koj yeej pom rau kuv nkees nkees. Tej ko kuv niam kuv txiv lawv muaj kawg, tab sis kuv tuaj hauv Vias tas no, kuv tuaj paub koj sib tham tas no kuv twb tsis mus tsev li as. Tsis ua los yog tias wb sib yuav ces nyob hauv Vias no xwb. Ntawd, koj yeej paub kuv yog tus neeg zoo cas, kuv nkees nkees ua tsis tau liaj tau teb os. Tsis ua li, koj wb nyob hauv Vias ces wb mam nrhiav dag zog ua, ua zog noj ntawd xwb, khwv nyiaj hauv nroog no. Ces wb mus tsev wb mus ua plig tag ces wb tuaj rov qab tuaj nyob hauv no. Me na, ob hnub no yog cas koj ntsoos tag npaum koj na? Yog cas ob hnub peb mus thaij duab pem los koj cia li ntsoos li ntsoos xwb na me na? Ob niag tsis xav hais li os. Tsis hais los cas zoo nkaus li yus siab mob mob. Ob hnub ib, neb coj kuv pais ua si pais thaij duab pem, rov qab nco nco txog kuv tus qub hluas nraug dua, kuv thiaj li tsis kaj siab li os. Koj tus hluas nraug zoo nraug npaum cas niam os? Nws puas zoo nraug xoom qhua nkaus koj, zoo cuag niag qaib mob aws koj. Nws kuj tsis zoo npaum cas thiab, tab sis mas nws yuav yuav siab tham ntev ntev na, ces pom tej qub chaw rau ces rov qab tau mob siab, mob kom khw xwb mos. Vim tias siab tham ntev, yog mob tsis mob tiag tiag, mob kom khw ces mob ob tsiab qhov na peb tej no na, muaj coob li coob ntau li ntau peb twb tsis mob na, mob kom khw xwb nim zoo os, mob tsis mob kiag as, ruam le. Yog mas me na, lub nyam Paj Ci hais os, txhob mob siab os, tsib pham thab na yus tus kheej kom yus zoo nkauj, nws thiaj khuv xim yus. Tsis paub Paj Ci, twb xav hais tias tsis mob siab thiab tsis tu siab no los rov qab pom tej qub chaw thiab, pom tej qub chaw thiab taug kev ua si na ces mob siab thiab tu tu siab li os. Tsis xav hais, pom txog ces kua muag ntws los los li, nco heev lawm. Yog kawg mas me na. Ub Paj Ci, koj twb li koj khov, me na, me na tseem ntsoos thiab koj quaj kiag na. Kuv twb kom nej txhob hais ntev ntev, nej hais ntev ntev kuv tus mob tib dab huam tuaj, tsis tau yuag npias los kuv haus lawm. Yog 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 yog, yuav quaj vwm lauj vwm leg koj, yuav tawg npias yuav koj mus yuav yus koj. Paj Ci, cas koj niam mob siab npaum koj thiab, koj muaj pes tsawg tug hluas nraug na? Cov koj tso dhau los, nws tso koj. Ub, kuv tsis nco qab os, kuv twb tsis muaj li os me na. Xyov tim hlwb nais xav li cas. Ub, txog mus rau hauv ntuj neb mas ab. Yuam kev xwb. Hu yog yog yog, yus kuj tsis muaj nrog cas niam ua cog ntawd, cas ua tej tug tshuav plhu luaj li. Cas twb tsis muaj hluas nraug tseem loom tua ees thiab na yom. Zoo qhov siab khov tsis hlub nws, yog wb hlub nws mas ntshe twb poob ob kiab npias. Qhi npias txhob twm quaj cov no. Ua niag, tshav kub peb mus, peb nyob laj no peb mus tom qab no yom. Neb puas ok pais a? Yog, ok ok cas na, yuav noj ces yus mus tuav yus xwb mas. Yog kawg mas, kuv nqhis kawg yog peb pais tuav noj. Li ko ces koj khwb tais, koj, ub, los tsa kuv. Kuv muaj tij laug nrog kuv nyob, wb cia pais kuv tij laug yam qaib ntawm no heev tau ntawm cov peb nyob heev tau yom. Yam qaib no tag ces tej hnub mam li mus ua plig pem zos mas. Ib yam nyob no duab ces ua no tau yom. Tij Ib, tij Ib, tij Ib. Dab tsi na Kwv Lis, ua cas nthe nrov tag npaum koj na? Es kuv yuav poj niam los koj lwm qaib. Yuav poj niam? Ua yam tsis coj pem zos a. Es nyob no ntau dua thiab xwb ces pem zos los yeej ib yam ces koj ua tib koj twb nrog kuv nyob ces koj cia lwm kiag no tau kawg. Twb tsis muaj dab tsi lwm. Twb hnov lawv tias muab tej khaub tshuab tej, tij laug tej lwm laib no ces lwm kiag. Tsis muaj qaib lam xu khaub tshuab lwm ntawd na. Laib kiag. Ces los tom no, koj nyob sab tom no. Ua, lwm yuav hais cas? Es hais li cas los tau, hais tias yuav poj niam los ces kom zoo no ces zoo. Hnub no ces zoo hnub, hnub no ces zoo hmo, hnub no zoo zoo na ces hnub no tus tub coj tau ib tug kwv, tub kwv no, kuv twb tus kwv ne. Hnub no ces kwv li coj tau ib tug hluas nkauj los txog ntawm tsev no na. Yuav hais li cas tuaj? Nyab no, nyab twb yog coj nyab los txog lawm kom niam ntxawm ho. Hnub no ces kwv li coj tau niam ntxawm coj tau los txog ntawm hoob no. Tsis paub lawm, hais cas tuaj? Hais cas? Hais tias kom sib sib hlub, khwv nyiaj ntawd. Ntawd xwb mas. Es niam ntxawm hais tias kom sib sib hlub no kom khwv nyiaj khwv nyiaj li ntawd no ne. Tshav kub lawg no mas noj qaub qab tiag nkawd yom. Lab siab tshaj yom. Paj Ci nrov thaij li, ob niag sib yuav, qhov ces ntau tiag tiag, plaub lub qhov ces li ha. Lawv sib yuav yog lawv tej mam txawj thiab yom. Yog mas yog Paj Ci yog. Tsis tso qab yom. Xav kom muaj ib tug no zoo mas yeej lwm lwm qaib no ntshe yus cav tshee tshee yus cav ntshai thiab yom. Koj quaj dab tsi na? Saib puas los tu siab dhau. Koj ntshaw yuav txiv yam lawm. Ub, me nas, cas koj quaj no? Koj txhob quaj. Twb yog kuv pom lawv sib sib hlub nco txog yus cov qub thaum ub thiaj li quaj xwb. Ces yus niam tsis muaj hmoo es yog tus yuav lawv, cas lwm tus yeej yog tus muaj hmoo los Paj Ci? Txhob tu siab, txawm zaum no yog lawv los yog yus mas txhob quaj. Yus yeej yuav muaj ib hnub lwm qaib lwm lav xwb. Yog kawg yus ib leeg ntxhais lawm na, ntshai ua tsi no yom. Yog mas me nas, yog yam Paj Ci hais mas txhob quaj, peb ces yog ib leeg khaub ntxhais na yom. Lawv mus ua ntej hnub yuav yog yus thiab. Koj tsis pom lawv lwm khaub rhuav na, lwm qaib na yog Paj Ci yog. Wb sib tso tag los kuv tseem tsis tau hnov qab.